kan duhmi si. Lunglawmhnak a dangdang kha hi zeizong te hi a ṭha dih kan i lawm i American nih phungchim thiam ngai pa Reverend Evan timi pa nih thawngṭha chimmi hika ka vun zoh hin ka thinlung ah chuak ngam cu dawt ṭha mi khi kuang te khi aa dawh ning cu a chung te khi thil lak ka ka duh taktak zeidah um hnga ka ti, zeihmanh um lo ah ka ti. Christmas caan ah hin hi kuang bantuk te kan si lo ding biapi tuk ka ti. Special a ṭam mi khi khi in pe hna ning law ho hmanh a chungah lak awk nan duh ding mi um lo. Christmas ah han kan thil kan puan le lenglei nuamhnak kha si loin kan chung ummi thil te tu biapi deuh ti khi zeitik hmanh ah kan philh lo ding biapi tuk ti kha vun chim ka duh i America ram ah hin kum khat ah Christmas ni hi American minung thih bik ni caan a si. American minung 100 ah 96 nih Christmas an tuah dih ti si. Minung 96 nih 100 ah 96 nih maw? Zum lo tu Muslim le biaknak ngei lo 100 ah 81 nih Christmas an tuah ti si. Ka chim duhmi cu Jesuh Khrih khamtu le ka Bawipa a si tiah zum lomi nih zong khan Christmas holiday tuah cu an i ngaih ngai i an tuah cio. Asinain upa a zum kho cangmi biakinn a phanmi hi panga ah pakhat lawnglawng an si ti si. 100 ah 20 lawnglawng nih biakinn ah Pathian an thangṭhat i Christmas holiday cu an tuah dih nain biakinn Pathian an thangṭhatmi an tlawm te ti si. Tuchun zong ah hin kan dihlak te Christmas thawngṭha i hrawm ka duhmi cu a tlangpi bantukin tutan Christmas ah hin Jesuh tlolh lai cih, Jesuh ngan lai cih. Tutan Christmas ah hin kan hman lai si kaw sullam ngei lo pin kan hman sul lai ti ka phang tuk i tukum Christmas ahcun Jesuh tlolh lai ci ti hi hmunkhat te thazaang lai tiu si ti ka duhmi si i Bible ca rel ka duhmi hi Johan thawngṭha dal khat caang khatnak in caang 18nak tiang a si, a sau deuh caah keimah ka duhnak tete kha ka char lai i Johan thawngṭha dal khat caang khatnak ka rel lai. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Mah hi vawlei hi ser a rak si hlan a timi hi lehchommi a si i Mirang holh ning cun in the beginning was the words. A hram thawk ah hin bia rak um cang ti si. Bia cu Pathian sinah a rak um i bia cu Pathian a si. Cang nganak ah kan kal ta lai. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bel lo. Mah hihi keimah nih ka vun leh ṭhan tikah ceunak cu muih lakah khan a tlang i muihnak nih a hngal lo. A Greek biafang a hmanmi hi kathalambano timi hi a tei lo ti zong khi a si ve nain Mirang holh cun comprehends an ti i fian lo, theih khawh lo khi si. Ceunak bak kha vawlei mui lakhan phut a rai a ceu ko nain kha muihnak nih khan kha ceunak kha a hngal lo, a fiang lo ti kha si. Cang ka vun peh ṭhan lai. Cu caan ah cun bia cu vawlei han a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser. Sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a hngal lo. Amah rammi sinah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. The right to become the children of God. Right timi American ram citizen ngahnak bantuk right a lianngan tukmi Pathian fa sinak, Pathian rocotu sinak right kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ning a si lo, vawlei cung i hrinsor ning in a si lo, Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Mirang holh cun born of God, Pathian bak nih a hrinmi hna an si a ti. Cang 14, bia cu titsa a cang i kan lakah khua a rung sa. A sunparnak cu kan hmuh i vel le biatak in a khat. Cu sunparnak cu pa nih a fapa te lawng, fa ngeihchun te lawnglawng a pekmi sunparnak phun kha a si. Pekmi sunparnak phun si loin petu sunparnak phun kha a si. Cang 16nak, a liam in a liammi a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. A liam in a lemmi a vel chung cun thluachuahnak kha pakhat hnu pakhat a kan pek lengmang. Mah Bible ca hi a Bible ca ning tein ka rel. Atu cu muihnak, ceunak, vawlei ti bantuk kha metaphor in hmanmi si caah hi muihnak le ceunak phe chim duhmi si lo. Nangmah le keimah nunnak kha si caah keimah pumpak sining in ka vun i rel ṭhan lai, rak ngai ṭhan. Nangmah zong vawlei ti can ah khan muihnak ti can ah khan nangmah min kha rak i chiah ve. Ceunak ti can khan Jesuh Khrih men kha rak i chiah ve hmenh ka vun rel ṭhan hmenh lai. Cang nganak te kha ka vun rel ṭhan siah cun ceunak cu muih lakah khan a tlang muihnak nih a hliah lo a hngal lo timi kha ceunak a tim Jesuh dawtnak atu Jesuh khamhnak hi a si i muihnak a timi cu minung kan nunnak sualnak a si caah hitin rel khawh si. Jesuh dawtnak cu William nunnak ah khan ni bang a tlang i William nih a hngal lo. A liam in a liammi a vel ngeihnak cu William kha pek ko nain William nih a fiang lo a hngal lo ti kha a chim duhmi a si. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a ser sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu a hngal lo. Jesuh thawngin Pathian nih William hi a ser sihmanhsehlaw William nih khan Jesuh cu a rak hngal lo. Hngalh lo timi zong hi dawt lo ti he khin a khat. Jesuh thawng an William nunnak hi vawlei ah a nungmi si i Jesuh thawng a nunnak a sullam a ngeimi amah thawng lawng te a si dih nain dawkaw cu tluk a lian a liammi a velngeihnak cu William nih hngal loin cu a dawtu pa cu a dawt lo cu ti kha a chim duhmi a si. Amah rammi a simi sinah khan a ra nain amah mi ciacia nih khan an rak an cohlang duh lo. Judah mi ti kha chim duhmi si. Judah mi amah mi lilan kha an cohlang lo a ti. Asinain tlawmpal nih cu an cohlan an rak zumh i cu hna Pathian fa cannak nawl kha a pek hna timi cu. Asinain William Khen Chumbik nih asiloah GCBC nih cun an cohlan i an zumh i Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa William Khen Chumbik i Pathian fa i a can cu minung phung ning in a si lo. GCBC Khrihfabu member sinak in a si lo. Vawleicung i hrinsornak Khrihfa innchungkhar a chuah ruang zong a si fawn lo. Pathian hrinnak in a si. Pathian biatak in hrinnak thawng lawnglawng a si ti kha Cathiang nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin vawlei ralpi cu Israel le Hamas ral a si kan dihlak kan theih bantukin Khrihfami kan si caah Israel lei hi kan thinlung te cun kan hei ṭanh cio hna keimah zong ka si ko lai. Asinain Israel mi hna hi nihin ah hin Jesuh ratnak kum thong hnih a si cang nain Jesuh an cohlang hlei lo, Jesuh an tong hlei lo. Israel ram ah khin minung million pasarih hrawnghrang an um i Khrihfami hi 1.9% lawng an si. Zakhat ah pahnih hmanh nih Jesuh Khrih dawtnak an cohlang lo. Amah rammi lila sinah khan rak ra ko nain an cohlang lo, an zum lo i zeitin he Jesuh Khrih zumh lo cun Jesuh thinlung cu an ngeih hnga? Atuan an ṭhuat ciammam hna i Hamas ram i atu a thimi hi minung thong 20 dengmang an phan cang. Million pahnih ring lo hi umnak zong an ngei lo. UN kan lut lai an ti zong an lut ngam lo i harnak tampi an tong. A tak ahcun Israel an palh lonak tampi um lai nain Jesuh lo cun an thinlung an ṭhum kho lo. Jesuh an ngaih lo ca ngaihthiamnak an ngei kho lo. Toidornak an ngei kho lo. Jesuh an cohlan lo cu ta. Nangmah le keimah zong Pathian mi kan si kan ti Christmas kan tuah ko lai, Christmas innchungkhar nuam tein kan hmang ko lai. Jesuh na nganh ve ahcun Jesuh lungput kan ngei bel lai lo, kan cah sullam ngei bel lai lo ti kha a kan cawnpiak duhmi a si. Atutan ah hin cun kan Khrihfabu dihlak hi kan identity, kan citizenship i fiang usih law ti ka duh ngaingai. Tukum Christmas hin cun Jesuh ID a ngei lomi hna, Pathian pennak ID a ngei lomi hna kan si sual ahcun ngei hram usih. A ngei ciami kan si ahcun fehter ṭhan hna usih ti kha tuchun an sawm kan duhmi hna si. Cu lo cun GCBC member sinak in Pathian roco khawh si lo ti cu Bible ca nih a kan cawnpiak. Nu le pa nih Khrihfa innchungkhar an kan hrinnak thawngin Pathian khamhnak co a si lo ti cu Bible ca nih a kan cawnpiak keimah bia si lo. Pathian hrimhrim kan pa a si i Pathian bia in hrinmi kan si kha Bible ca nih a kan cawnpiakmi a si caah a si. Nizan kha Kuce nih tihni sarua Kuce kha citizen a va awng. A dang an awnnak in ka lawm khun. Atu a pum a pum lo dik vai Kuce a pum rua lo tu he Pathian silawmnak tampi chim lo ka ti zong he chim lo tu he a pum ko te ah vai ah pin le an si tak men lai. A lawm tuk ve. Zeicahdah ka chim duh khun ka ti nan awng cio ko nain kan hnulei kum khat le cheu kum hnih hrawnghrang ah khan anih kha vanchiat ruangah amah palh zong sio zeihmanh si lo. an min a palh ruangah khan ID ngei lo bakin khua sa. A lungre thei bawmh awk kha kan hal ve lo. Voikhat cu ID zung ah ka va kalpi keimah nih khan an halmi kha US na ratnak na passport le US vei nih an in cumh piakmi ti si cu a officer nu ka va timi, officer, ziah refugee kan si na hngalh ko tung, refugee nih khualtlawnnak passport i ngaih phung si lo, refugee cu kan pe catlap hen ratter hna cu American an lut tinak cu I-94 pei si cu, I-94 ngaih ko tung si maw ti in chung a vung kal i officer he an vun i ceih i an lut i chikhat lo te ID kan tuah khawh ko cu. ID kan vun tuah sinin thaisen an vun bawmh i citizen ava, sorry, green card a vun sok, chikhat te a tla i green card a sok i tu hi kum khat bak ah citizen a ngah. Mah hlan ka cu ku ce ka tim cu van de vawlei lak kar lawng lawng an um rih ka ti. Kawlram minung le na si lo, American minung le na si lo, khoika hmanh umnak ngei lo mi khi na si tiah ka ti i atu hna cu aa lawm tuk ve. Amah zong kan lawmhpi. Ka chim duhmi cu citizenship kong kha ka chim duhmi si. Atu hi vancung citizen zong si lo, vawlei citizen ngai zong si lo, a lak kar ah ummi hi kan um pah rua te ka ruah. Kan ID a biapi tuk. Kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a rak ratnak kong ah hin Johan nih a thawkmi cu bia a si. In the beginning was the Word. A hramthawk ah hin bia a rak um. A hramthawk timi cu vawlei ser rak si lan pi minung zong ser kan si, bia um, bia in a thawk. Genesis chung ṭhiamṭhiam zongah Pathian nih van le vawlei a rak ser lio ah hin, in the beginning when God created the heavens and earth, vawlei cu mui zong a rak ngei lo, pungsan zong ngei lo, rili cung pi ah khan Pathian thlarau aa chok. Pathian nih a bian ceunak um seh ti phut ceunak um. Bia timi a biapi tuk ti kha hi khan a chim duhmi si, what logos timi. Cu bia cu Khrihfa kan sinak a hram a si i cu bia respond kan tuah ning kha kan identity kan fehter kan identity kan tuahnak cu cu bia cu a si. Khrihfabu kan timi lumhmuh zi bu sawsawh si lo, miphun i funtomnak bu sawsawh si lo, pengtlang i funtomnak bu sawsawh si lo. Cu bia kan respond ning in vancung citizen a simi hna, Jesuh ID a ngeimi hna hmunkhat te aa funmi kha Khrihfabu cu a si. Cu ti a si lo ahcun cu bu nih cun khua a ruahmi zong a hmaan bel lai lo. Jesuh ceunak lo cun ceunak chung na kal lo ahcun mui lak ah khan naa chuih naa pah lengmang bantuk kan i chuih kan i pah ko lai. Jesuh ta, Jesuh ID, Jesuh ceunak i kan kal a si ahcun kan lam tluang cuahmah ko lai. Dawr kan kal an ID in ti ID kan ngeih cun kan kir lengmang hau ko cu, ID kan hau cu. Jesuh ceunak kan nunnak hi lamkal lengmang a hau. Cuti Jesuh ceunak kan ngeih khawhnak hnga ding caah Jesuh Khrih ta kan si khawhnak hnga ding caah Pathian nih hmasa bik ah a tuahmi cu cu Pathian a sinak pi kha kaltak in nangmah le keimah citizen a ruk i hrawm hmasa kha a si. Hmasa bik ah minung hi Pathian citizen kan i hrawm hmasa lo. Pathian sinak pi tu kha Pathian a kaltak i Fapa Jesuh Khrih in vawlei citizen kha aa hrawm ti kan cah thawngṭha hmasa bik cu a si. Mah cu Noel ti in ṭialmi khi a si. Pathian minung ah aa cang. Pathian khi minung sin kan sinah khua rung sa kan i tong ti a sullam cu Pathian kha minung citizen, minung rammi sinak aa hrawm ti kha a si. British ah hin, England ah hin voikhat cu conference nganpi an tuah. Cu conference nganpi ahcun biahalnak pakhat an tuahmi cu Khrihfa biaknak le vawleicung biaknak zeidah aa can aa dannak si timi kha, Christian uniqueness timi kha conference ahcun i ceih. He an rak chim thawh ṭhannak e cun khan e an ti an rak chim i cu ahcun C.S. Lewis kha an hnu a rung lut an ti. Zeidah nan i ceih, zeidah nan i ceih an ti. Ah, Christian uniqueness, Christian uniqueness. Jesuh Khrih zumtu kan sinak kan i dan hleinak kong kan ceih an ti. It's very easy. It's very simple. Cu tluk a fawi mi le tluk a simple mi. It is grace, vel, vel a si, vel ngeihnak a si ti. Cu vel ngeihnak cu zeidah a si? Minung nih kan ngeih khawh bel lomi Pathian a simi, Pathian sinak aa ngeihmi zong vialte sertu sinak aa ngeihmi a lianngan tukmi Pathian sinak kha kaltak riangmang i minung hmenh ahcun a ral a simi, a sual a palhmi kan sining aa hrawm i Chuahnak hmanh ah nauta bikmi cu rawl einak kuang chungah chuah thihnak hmanh ah serhsetnak taklawng in ningzahnak he an thahnak vailamtahnak cung an thlainak Pathian minung aa cannak vel hi Khrihfa kan hrampi si i kan nun zong mah nih cun lam a hruai peng sa vel ngeihnak hi Khrihfa kan hrampi si. Tahchunhnak pakhat a pek. Minung nih cun ee a ti. Nanmah le nanmah hi nan i daw ngai cun a cheukhat hna cu uico te khi nan dawt tuk hna ti nan uico khi mirang pawl cu uico tuk nan dawt hna nan theih ko khi. Voikhat cu khual ka tlawn ah bus kan i cit lai ziatha kan i cit lai kan ti i ziatha tlaitu nih khan uico kha uico ti a ti sual i a ngeitu nu a thinhung ciammam in a sik ah zeicadah ma hi ka vei ka fa hi uico na ti hrimhrim ti si zia ka hngalh ve lo cu uico pei si ko cu ti uico si lo ti ka fa si ti hei chim duhmi cu zeitluk khan dah an dawt hna ti kha hei chim duhmi kha si sihmanhsehlaw khatluk na dawtmi na uico ah khan atu ah hin vun i cang law ti an ti hna selaw uico bantuk te khin na mei i lek law uico bantuk te khin na ke lin kal law uico bantuk te a thurhnawmmi thil kha va ei law tiah in ti hna selaw vawlei cung aho minung nih dah nan duh lai? Pathian minung ah aa cang timi hi a taktak kan ti si ahcun minung uico i cannak in dawkaw a thuk deuhmi a har deuhmi sining si cu. Ma cu sining cun Pathian nih a fapa Jesuh khi vawlei a run phuan tikah hin bia a lianngan tukmi kha zeihmanh a si lomi nautatnak minung kan sinak a vun i hrawm tikah khan Judah mi hna nih an rak nganh diam. Pathian thinlung an hmu kho lo. Dawtnak lianngannak vel kha an rak nganh diam. Cuti kan sin aa can cuai ruangah a si kan ti si ahcun kanmah kha Pathian sinak hrawmh a kan duh caah a si. Bible ca vun rel hmenh usih. Galati dal thum cang thum sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpi chiatsernak cung Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanh cu kan cai chiatsermi aa cannak thawng khan a si. Korinth kuat pahnihnak dal riat cang kua nannih nih kan Bawipa Jesuh vel kha nan hngalh ko. A rum nain nanmah ruangah sifak ah a cang. Cu ti a can cu a sifahnak khan nannih kha rumter aan duh hna caah a si. Cucaah cu Jesuh Khrist cu vawlei ah a rung i cu vawlei a rung tummi nih zeidah a kan phorh kan ti si ahcun rumter a kan duh. Cu rumter zei rumter? A pa nih a ngeihmi vialte cotu kanmah secret ril hrawmnak khan kanmah kha rung kan ṭhit i a pa sinah va kal tikah khan a pa sinak citizen kha lakpiak i a pa nih a ngeihmi faro conak tling te ngeih ding kha Jesuh Khrist aa tinhmi cu a si. Kha tahchunhnak ka chim hmenh lai. Atuan kan mino chairman Sangbawi hi nupi ṭhit duh selaw Africa ram a harnak bik cem ah khin va kal tak i Africa ram i muichia taktak mi aa dawh lo taktak mi minak a kha ka vai suan ka palh suan ka ngaithiam mu mah khi khi ṭhit va duh selaw kha ka va kal lai American citizen bak ka si kan ṭhit lai va tian a duh ngai men ko lai cu asian cu ti si loin anmah sining bak kha vai hrawm i an cuar bantuk a si khawhnak kha ding ca he i nahter tak i an khua te ah khan khua va sak ve i an khua te ah khan inn te va cawk i har le fe tein American dollar pakhat hmanh i phorh loin harnak ve in ve in cu chung cun kha nungak nu te kha ve helh ve helh ve helh hnu ah kha nu nih a dawt a duh hnu ah khan an vun i um hnu ah khan American ah rak i ratpi i American serious a sinak a hrawm i American i tinco awk vialte tinco pi dih kha Jesuh nih aa tinhmi vawlei a rat chan cu si cu. Mah cucu Soren Kierkegaard timi pa Denmark theologian pa nih a chimmi cu si. Voikhat cu siangpahrang fapa hi a ti. Nupi ṭhit a za cang i cu lio cun khuate pakhat ah khan a kal i cu ahcun thlalang awng in minu pakhat te a hmuh a ti. A duh tuk i cu minu te zoh tikah a vei tuk a mit lak tuk. A hnuah khan a va kal ṭhan. Veite cun thlalang awng te cun a zoh tawn a duh tuk. A ruam cu mah nu bak hi ka ṭhit lai ti si. Khuate sifak fate a si. Siangpahrang fapa nih kaan ṭhit lai hi, ka nupi na si lai hi ti a ti ahcun rangleng he kha chan lio sining in maw atu motorka chan si lo caah rangtum pali panga rangleng he miṭhi lang he va kal i kha minu te kha nupi na si lai ti si ahcun a ṭhit khawh ko lai nain minu te a nunnak chungah dawtnak duhnak um lai lo ti phan cah khan cu siangpahrang fapa te cu cu khua cun hohmanh theih lo te va pem inn chia te aa sak a ti. Anmah bantuk te sifak fa bantuk te khan a vumh i cu chung te cun cu nungak nu te cu a va helh a ti. Siangpahrang fapa lianhngannak chung khan si loin ruam le ra i piah khan si loin anmah khua bantuk te sifak te santel bantuk te va um ve. Cu nungak nu te nih a dawt ti a vun cohlan tikah khan a ṭhit i dawtnak in a ṭhit i dawtnak in a lehrulh hnu ah khan siangpahrang pa inn ah a kalpi i siangpahrang fanu a si i siangpahrang rocotu a si. Cucu incarnation timi Pathian minung ah aa cang bia cu tisa a cang timi sullam taktak cu a si. Pathian nih a lianngannak in a bia le holh in ruam le ran khuari le van ṭek in vawlei khamh ding si loin toidornak nautatnak le nangmah le keimah sining te hrawm ratnak cu nangmah le keimah kha amah sin phakpi i cucu phak cu a lianngan ah sunparnak kha si loin a kan dawtnak a thuk tukmi kha kanmah zong nih hun dawt ve i dawtnak le dawtnak i ton i amah sin phakpi ding kha a si ti kha a chim duhmi cu a si. A si kun ahcun zeidah kanmah lei kan biapi ve? Pathumnak kan chim ṭhan lai. Pathian cu minung citizen aa hrawm. Kannih zong amah citizen si ve ding ah khan van citizen si ding ah khan a si. Zeidah a herh? Cuticun aa phuang ko nain a rak cohlang lomi nih khan pakhat hmanh an co kho lo. A miphun Israel mi sin zong khan an ra i an cohlan lo caah annih caah cun Messiah nihin ni tiang a chuak bal lo. An lungput an sining an khuaruahning aa thleng bal lo. Pathian fa sinak nawl an ngei lo. Abraham tefa an si ko nain Pathian fa sinak nawl ngeimi cu nangmah le keimah tu kan si dih cu an ngei lo. Cu Pathian fa sinak ding ca herhmi dah si kan ti si ahcun cohlannak le zumhnak a si. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun an cohlan i an zumh i cucaah Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa kan i can khawhnak ding Pathian fa kan si khawhnak ding caah bia in a run kan dawt i tisan Jesuh Khrih nun a langhtermi kha kan nunnak in hun cohlan kha pakhatnak a si. Cohlan tim biafang hi a Greek biafang umtu ning le dangdang kha ka chim ahcun kan ca har deuh lai caah zei he dah ka tahchunh an tahchunh cio tawn kan ti si ahcun cohlan tim biafang hi a ti. Minu mipa pakhat na theih bel lomi kha na inn chungkhar ah na rak cohlan na rak luhter i kha na rak cohlanmi na khualtlung kan ti lai maw kha pa kha nangmah nih na duh paoh te treatment na va tuahmi kha si ti loin na inn chung i nawlngeihnak vialte kha na va pek dih i kha nangmah hi kin chung kan cohlan cang caah kei na uktu bawi nangmah na si cang ka chungkhar ei din khuasak tin tuknak vialte nangmah nawl a si cang tiah nawl va pekmi cohlannak phun khi a si ti a thuk ngaingai. Phundang kan chim si ahcun Jesuh Khrih kan hun cohlan kan ti zei cu dah kan cohlan? Midang pi rak si ko mi Jesuh a kan dawtu pa kha aw tluk na kan dawt tiah kan nunnak chungah kan hun luhter i kan nunnak uktu, kan nunnak biakhiaktu, kan nunnak lamhruaitu kan hun cohlan khi bawi le khamhtu kan ti lengmang khi mu khamhtu lawng siam bawi kan nunnak bawi kan hun cohlan khi cucu cohlan ti le zumh taktak tiah Bible nih a timi cu a si. Cu cohlan lo le zumh taktak loin Pathian fa sinak nawl kha hmuh khawh si lo. Cucaah Galati dal thum cang 20 le cang ruk ahcun Jesuh Khrih pehtlaihnak thawn Pathian fa nan dihlak nan si zumhnak thawn a si tinak cu mah ruang khan a si. Zumhnak lo Pathian lungton khawh si lo a tinak cu a si. Tuchun ah Jesuh Khrih kha na nunnak bawi, na nunnak uktu na hun cohlan ve lo ahcun tukum Christmas zong kha hmanh sullam ngei bel lai lo. Khi kan zohmi bantuk pi si ko lai. Lenglei cun kan i ṭamh lai. Lenglei cun thil tharthar kan i hruk lai. Asinain kan chung zeihmanh um lomi si ko lai. Nuamh kan kawl lai. Midang laksawng kan expect lai. Kan hmu ṭung lai lo, kan lungre thei lai. Asinain Jesuh na thinlung chung um tu ahcun, na thinlung an uk tu ahcun Jesuh duhnak na kawl cang lai, sulawmhnak na kawl cang lai. Pathian thangṭhatnak na kawl cang, Pathian lawmhnak na kawl cang lai. Na u na nau na pawng na kam siremnak tu kha na kawl deuh cang lai. Nangmah thil ṭha hruknak nakin nan khua nan ram santlai lomi hna nih hnangamnak lawmhnak an hmuh ding kha na ruat deuh cang lai. A lettalampi a si lai. Cuti cohlangmi hna nih cun Pathian fa cannak nawl kha an ngei ee a ti. Cu bantuk cu zungzal nunnak a ngeimi Pathian fale kan si cang. Vawlei mi he kan i khat bel ti lo. Ule nau hna minung nih an kan zoh tikah hin kan i khat cio hi thi le sa kan ngei cio thaw kan chuah cio nain dakaw Pathian mithmuh cun kan i dan tuk cu. Zeidah aa lawh keimah le nanmah tu kan i dang tuk cu. Kei cu Kawlram ca passport te kaa tlaih cu Kawlram mi ka si cu. Nan ngah dingmi rai vialte ka hmuh khawh pakhat men um lo. Medicaid nan tiang pakhat men ka hmuh khawh mi um lo. Food stamp nan timi chinchin cu chim chim hlah u. American mi nih a si khom pakhat hmanh um lo. GCBC nih nan hei ka lak caah GCBC nih fulin kan cawm tin hu lawnglawng ka han umnak nawl a ngeimi ka si. Ka kal lai Kawlram ah khin ka si sinak cu kal te lai. Kan i khat cio cio ko taktak nan kan sinak kan identity khan a dang tuk. Tukum cu kan identity thleng bak usih ti ka duh. Jesuh kan khamhtu lawng si kan bawi hrimhrim a cohlang usih law kan nun uktu ah cohlang usih kan nunnak hi amah nih kan uk cang selaw ti hi kei cu ka duh bik ko. Richard Wurmbrand te nupa an rak tlerh tuk hna thah an timh hna. Richard Wurmbrand ti cu kan that u. Nan kan thah khawh cu kan pum lawng hoi si lai. We are not bodies, we are spirit. Kannih cu pum kan si lo. Hi kan pum nih nan thah khawh. Kan chung nunnak thlarau nan that kho lo. Cu thlarau pei kan si cang cu. Pathian fale kan si harnak tampi kan pe u. A donghnak cun kan tei te ko lai. Hngerhte bu khat le bu khat an i thuang ha. Ral an i tu hnga tiah hei ti ko usih a ti. Ho hngerhte bu nan a tei lai ti minung nih cun kan hngal kho lo, kan chim kho lai lo a ti. Asinain khang hngerhte bu bu khat ah khan mipa pakhat va ṭang sehlaw hodah a tei lai? Vawleicung biahalnak a fiang bik si ti. Mipa a ṭannak nih khan a tei ko lai. Kannih cu Pathian kan sinah ṭhang Pathian ta kan si, Pathian fa kan si. Kan i khat lo, kan tei te ko lai a ti. An kut an khiah hna zongah harnak tampi an pek hna zongah Jesuh thawngṭha an chim Romi ram cu an ceuter Jesuh thawngṭha an khahter. Body sawsawh si hlah usih, pum sawsawh si hlah usih, thlarau si usih, Pathian fa si usih ti kha tuchun ah han sawm kan duhmi hna a si i kan caan sau tuk lai cah ka nolh ṭhan te lai. Ka lung si rih lo cah Robin nu te inn ah ka nolh ṭhan te lai. Tukum Christmas ahcun Jesuh tlolh hlah timi hi si. Tukum Christmas ahcun Jesuh Khrih rak hnawt tlolh hlah. Tukum Christmas ahcun na ID thleng a herh ahcun. A herh ahcun tukum Christmas cun na ID kha renew tuah. Pathian fa na si kha, Jesuh fa na si kha zeitik hmanh a philh hlah. Pathian fa si hi a sunglawi tuk dawkaw, Pathian ta si a sunglawi tuk dawkaw. Jesuh Khrih ticket a ngeimi Jesuh Khrih ID simi ngei hi a biapi tuk dawkaw. A donghnak ah Europe ram ah khin mipa pakhat rak um i an ti. America tlawn hi a duh tuk i cu lio cun vanlawng rak um lo caah sangpalawng tlanglawng sorry tilawng ticket kha kum hra chung bak rian a ṭuan a pawcawmnak nan aa khon aa khon aa khon i kum hra hnu ah cu khualtlawnnak ticket te cu aa cawk khawh i America a rak tlawng an ti. Anih kha theihhngalhnak a tlawmmi si ve kaw. Tilawng cu aa cit nain tangka aa khonmi dihlak bak khan aa cawk tikah khan America umnak si ti khan rawl cawknak a ngei ti lo. Rawl kha amah tein aa ken i tlawmpal te aa ken khawhmi kha a dih caan a rau tilawng si tak sau tuk. Midang nih rawl thaw thaw an vun ei tikah khan a hngar tuk hna a paw ṭam chinchin. America an vun phan bak i kan chuak cang lai an ti ahcun a chuah bak chuak kho ti lo ti si tham ti lo. Zeidah a si ti ah rawl tlawmpal te nan ka pek lang ka paw ṭam tuk cang. Nili ninga rawl ka ei ti lo tangka ka ngeih lo caah. Tinbaw captain pa an va chimh. Khoi na ticket ka pe tua. A ticket a piah tikah cun kha a ticket chungah khan duh tawk rawl ei dak kha rak i tel dih ko. A thei lo. Kawlram in vei ah amin cu ka chim lai lo. Laimi kan pa pakhat zong America ram i siang cacawn rak rat a theih hngalhmi rak tlawm tuk ve ko. Vanlawng aa cawk tangka ngei ti lo. Hlan lio sifah lio cu nan theih ko cu ta. Princeton Theological Seminary phak bak khan a thi deng bang an ti. A hawipa pakhat a va don i ka thi zik ka thi zik ka thi cang lai. Amin cu ka chim lai lo. Ka thi zik ka thi cang lai hi ti zia vanlawng chung cun na, na pawn aa ṭamter tangka ka ngei lo pi. Na air ticket ah pei aa tel cang cu na thei lo maw? Wow! Aa ngaihchihnak le hmanh santlai ti lo. Jesuh Khrih ticket, Jesuh Khrih ID a ngeimi hna hi u le nau hna vawleicung an thinphan awk um tuk lo dakaw. Na thin a phan tukmi, na rawl naa ṭamter tukmi hi a duh le nau hna nangmah te naa ṭamter khi si men lai, naa hngalh lo caah a si. Bawipa nih a kan dawt. Vawlei lawm tuah, a Bawipa i lawm tuah. Zuli pa i lawm tuah, iang nu i lawm tuah, a kan khamh tuah kan dawtu Jesuh a ṭum. Van citizen sinak kha kaltak vawlei citizen sinak aa hrawm. A har tukmi, a si a fak tukmi aa hrawm. Kanmah kha rumter i a pa ro coter ding ah a si. Kha Fapa Jesuh Khrih kan cohlan kan nunnak bawi kan ser tik khan kan sining pi kha aa thleng cang. Mi so kan si ti lo. Hi vawlei cung kan nun chung zong cu khamhtu Bawipa he khua sami Immanuel Pathian kan ngei cang i kan sinah a ummi Bawipa kan ngei cang i Ni ni khat ahcun a sinah khin kan va um te lai i fully in siangpahrang innchungkhar Pathian rocotu sinak kha kan tem te lai cu kan cah thawngṭha a si. Cu ID aa ngeihmi, cu citizen sinak aa ngeihmi pakhat cio si si lawm tein Pathian thangṭhat hna u sih. Kan nunnak in Pathian thangṭhat hna u sih. Ṭih tuk hlah. Christmas thawngṭha kan chim cu ṭih hlah ti hi a si. Kan Khrihfabu kan ṭih tuk sual maw? Bawipa hi kan nunnak bawi ah kan chia maw? Pathian rian kan ṭuan khawhnak bik hi taktak ahcun kan sung kan chawva Pathian rian kan ṭuannak te hi dawk a si. Tukum hna hi tu hi kan tlangtar kan hmuai lo te nubu nih thla an cam lengmang te ka chungkhat nih an ka chimh. Nan pe ko nai kan phak lo ahcun no problem bak si ka ti. Pathian nih tangka herhmi si lo. Ting thum zong Khrihfabu ṭhawng kho, ting hnih zong ṭhawng kho. Asinain Bawipa kha na bawi na serh lo sual na pek lo sual san poi ngai lai. Pe siang lo kan tam ngai hi u le nau hna. Cheuhra cheu kha pe siang lo mi Bawipa ta kan si kan ti kho hnga maw? Kan nunnak uktu bawi Bawipa kan chia kho taktak hnga maw? Kan truck pakhat tluk men Bawipa hi kan chia lo sual maw? Truck ṭha hna, inn ṭha hna, lo ṭha hna ruangah Bawipa pek sialo kan um kho maw? Jesuh ID aa ken taktak mi na si maw? Jesuh rammi na si maw? Pathian ta na si taktak maw? Kan nunnak hi fakpi in hlat tuah hna usih Bawipa. Kan si lo sual si ahcun tuchun ah hin kan nunnak hi Bawipa pe ṭhan hna usih Bawipa ka palh tuk. Hi tluk i lian nganmi khamtu bawi kan tlolh sual. Tuchun cun ka nunnak bawi na si cang lai. Nangmah lawmhnak ka kawl cang lai. Nangmah cu kan cohlan, kan thlah ti lo. Ka lawm tuk te Bawipa sin lawmhnak hi biakinn in chuak hna usih tiah Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan dihlak ca Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh.